Un trueno desgarró el cielo antes del grito. El altar tembló bajo la lluvia roja. Ariadna apretó las manos cubiertas de sangre y dijo: Padre Erion, he venido a ofrecerte devoción, no desafío. Pero el aire respondió con furia. El fuego danzaba sobre las columnas y las sombras se estiraban como bestias hambrientas. Dimas rezaba en silencio, sintiendo el peso de una profecía que aún no comprendí. Una estatua del dios se quebró, dejando caer lágrimas de piedra que chispeaban al tocar el suelo. Tu amor es veneno, mortal, murmuró una voz sin cuerpo. Ariadna retrocedió, temblando, mientras una marca ardiente se abría en su piel. El templo olía a hierro y miedo. Fuera, el viento arrastraba los nombres de los muertos. La oscuridad pareció inclinarse hacia ella, como si un dios la observara con deseo y rencor. Y entonces el silencio rugió. El amanecer llegó gris y mudo. El templo ardía aún entre columnas rotas. Ariadna caminó entre los restos, con la piel aún marcada por la luz del dios. No fue devoción, fue castigo, murmuró. Dimas la siguió con los ojos cansados, sabiendo que algo había cambiado en el equilibrio del mundo. El eco de la voz de Erion persistía en el aire, como un juramento roto. Los cuervos sobrevolaban los altares, arrancando pedazos de tela y carne. Cada paso sonaba como un lamento. Ariadna miró el horizonte donde el mar se alzaba, preguntándose si los dioses podían odiar tanto. Y el silencio respondió con viento. La lluvia se detuvo, pero el aire seguía cargado de ira. Ariadna descendió hacia el río sagrado, buscando purificar la marca que ardía en su piel. Cada gota del agua chispeaba al tocarla, como si el dios siguiera observando. «Erion, ¿por qué?», gritó. Su voz se mezcló con el rumor del agua y los murmullos de Dimas detrás. Él sabía que ningún mortal debía nombrar a un dios con ira, pero calló. El reflejo en el río mostró su rostro, dividido entre sombra y luz. Y entonces, una brisa helada habló sin sonido, prometiendo que el castigo no había hecho más que comenzar. Las aldeanas miraban desde lejos, temiendo a la mujer marcada. Ella tocó la ira del dios, susurraban. Ariadna siguió caminando, con el vestido rasgado y los ojos secos. Dimas trató de protegerla, pero el miedo se esparcía como fuego. Una niña le ofreció una flor, y la flor se marchitó en su mano. El viento volvió a soplar con aroma a tormenta. Ariadna comprendió entonces que su nombre ya no le pertenecía. Era el eco de una devoción confundida con pecado. Esa noche, Ariadna soñó con el altar. Erion apareció envuelto en fuego dorado. Su mirada era tanto deseo como condena. Tu ofrenda me retó, dijo él. Ahora llevarás mi marca hasta que el mundo se incline. Ariadna intentó responder, pero su voz se quebró. Las sombras se alzaron detrás del dios, transformándose en alas que cubrieron el cielo. Cuando despertó, la marca ardía como si su piel recordara la promesa. Afuera, Dimas escuchó su grito y comprendió que el mito apenas comenzaba. El sonido de pasos la despertó antes del amanecer. Ariadna corrió entre las ruinas, su respiración mezclada con el rugido del mar. «Dimas, algo se acerca», gritó. El viejo sacerdote se giró, viendo sombras moverse entre columnas rotas. «No son hombres», dijo con voz quebrada. Un destello azul cruzó el cielo, el mismo color que ardía en su marca. El aire olía a cobre y miedo. Ariadna tropezó. La piedra húmeda se manchó de sangre.
Él me sigue, murmuró. Dimas la tomó del brazo. Los dioses no persiguen, castigan. Un trueno respondió. Entre el humo apareció una figura con capa oscura, Leandro, el amigo perdido. Pero sus ojos brillaban como si llevaran dentro la voluntad del dios. Ariadna dio un paso atrás, sabiendo que la caza había comenzado. La tormenta se desvaneció y el bosque los envolvió con su silencio húmedo. Ariadna cayó de rodillas junto a un tronco caído. «No puedo seguir», susurró. Dimas apoyó su mano sobre su hombro. «Tu carga es divina, pero tu cuerpo es humano». El murmullo de hojas parecía imitar su respiración agitada. Una rama crujió a lo lejos y ambos se quedaron inmóviles. «Si Leandro me encuentra, Erion lo usará contra mí». El sacerdote alzó los ojos al cielo gris. Quizás no lo busca, quizás lo guía. Ariadna cerró los ojos, imaginando la voz del dios repitiendo su nombre. Entre la niebla, un rayo de luz cayó sobre una piedra tallada con símbolos del mar. La devoción había dejado su marca en la tierra. Esa noche, el aire cambió. El fuego del campamento titiló y se apagó, como si algo lo respirara. Ariadna alzó la vista, y el cielo se abrió en una grieta de oro. Erion apareció entre nubes. Su voz vibró en el pecho de todos los vivos. Tu fe fue ofensa, tu temor mi deleite. Dimas cayó al suelo, ciego por la luz. Padre, muéstrate justo, suplicó. Erion sonrió con belleza cruel. La justicia de los dioses no se mide con lágrimas. Ariadna sintió cómo su marca ardía, la piel ardiendo hasta el hueso. No temo tu fuego, dijo, aunque su voz tembló. El dios se desvaneció con un eco que parecía una risa. En la oscuridad, un rastro de ceniza formó su nombre, Erion. Al amanecer, un anciano apareció entre los árboles. Su manto olía a sal y su mirada era más vieja que el mar. Soy Dimas, pero tú ya lo sabes, dijo el hombre con voz serena. Ariadna lo miró confundida. Tú eras sacerdote, ahora hablas como profeta. Él sonrió apenas. Vi nacer la devoción que confundió al dios. Se sentó frente a ella, arrojó puñados de arena al fuego. No todo castigo es venganza. A veces es advertencia. Ariadna lo observó, notando que el reflejo del fuego formaba alas en su sombra. ¿Y si mi destino no fue error? Dimas respondió. Entonces tendrás que enseñarle a un dios a reconocer amor. El silencio pesó y la duda se volvió fe. El fuego se apagó y el viento cambió de dirección. Ariadna se puso de pie, el polvo del camino pegándose a su piel húmeda. No puedo seguir huyendo. Dimas asintió. Entonces camina hacia lo que temes. Ella apretó la marca que aún ardía. Buscaré a Erion. Le haré ver lo que destruyó. El sacerdote tomó su bastón y dijo, tu fe será tu espada. A lo lejos, un relámpago iluminó la costa y el sonido de cascos rompió la calma. Leandro emergió entre sombras montando un caballo blanco. Sus ojos ya no eran suyos. Ariadna respiró hondo y avanzó hacia él. El aire olía a hierro y decisión. El mito empezaba a moverse otra vez. El sol se filtraba entre las hojas, pintando de oro los rostros cansados. Ariadna y Leandro cruzaron el puente de piedra en silencio. El camino al templo del norte es seguro, dijo él, con voz tranquila. Pero su mirada evitó la suya. Dimas lo seguía a distancia, murmurando plegarias rotas. El aire olía a calma.
demasiado limpia, como si el mundo contuviera el aliento antes de romperse. Gracias por quedarte, murmuró Ariadna. Leandro sonrió sin mostrar dientes. No todos los dioses son crueles. Un cuervo graznó sobre ellos, y la sombra cubrió el suelo. Ariadna sintió un escalofrío, un presentimiento que se clavó en su pecho. Algo, en la serenidad del día, no estaba bien. Esa noche acamparon junto al lago. El fuego temblaba entre ellos, reflejando sus rostros en el agua oscura. «Nunca quise que sufrieras», dijo Leandro, con voz baja. Ariadna lo miró, dudando. «¿Por qué regresaste?» Él apartó la mirada. «Porque no podía dejarte sola ante los dioses». Sus palabras parecían sinceras, pero sus manos temblaban. Ariadna se acercó y tomó su muñeca. «Tú también fuiste marcado». Él sonrió débilmente. «Sí, pero mi marca no arde». Susurra. Dimas los observó desde la distancia, sintiendo que la noche ocultaba algo más que estrellas. Un silencio largo se instaló, lleno de promesas y mentiras. El fuego crujió, como si respondiera. El amanecer los encontró hablando del destino. «¿Crees que los dioses sienten culpa?», preguntó Leandro. Ariadna lo miró fijamente. «Creo que la confunden con amor». Él rió, pero su risa era hueca. «Arión no ama. Ariadna usa». Ella apretó los puños. «Tú no lo conoces como yo». Leandro la tomó del brazo. «Lo conozco mejor de lo que imaginas». Por un momento, el brillo en sus ojos se volvió dorado, el color del fuego divino. «¿Qué te hizo?». Él bajó la mirada. «Me dio propósito». El viento sopló, arrastrando el olor de ceniza. La duda empezó a crecer como una grieta en su fe. Todo se rompió en un suspiro. Mientras cruzaban el paso del valle, Leandro se detuvo. «No puedo seguir protegiéndote», dijo. Ariadna giró, confundida. «¿Qué dices?». Él levantó la mano y la marca en su piel brilló como fuego azul. «Arión me dio tu destino». Un rugido atravesó el aire. Dimas corrió hacia ellos, pero una ola de luz lo arrojó al suelo. Ariadna gritó. El eco devolvió su miedo. «¡Leandro, no!». Él tembló. Lágrimas y furia en sus ojos. Es devoción, no traición. La luz la envolvió, su cuerpo suspendido entre dolor y cielo. El silencio posterior fue más cruel que el golpe. Pensó, más cruel que el golpe. La lluvia cayó sobre ella mientras el valle ardía. Ariadna se arrastró entre las piedras, la marca convertida en herida. Dimas respiraba con dificultad, tendido a su lado. «Él no era libre», dijo el anciano. Ariadna lo miró con lágrimas de rabia. «Arión lo poseyó». El viento trajo el eco de la voz del dios. «Toda fe exige sacrificio». Ariadna cerró los ojos y juró en silencio. Ya no huiría, ya no rezaría. Se levantaría contra el cielo. Tomó el bastón de Dimas y lo sostuvo con fuerza. «Si los dioses confunden devoción con venganza», murmuró, «yo les mostraré la diferencia». El trueno respondió con un rugido. El amanecer llegó sin color. El valle dormía bajo un velo de ceniza. Ariadna permaneció en silencio, observando el humo elevarse desde lo que alguna vez fue sagrado. El bastón de Dimas descansaba junto a ella, aún tibio por el rayo. El aire olía a hierro y pérdida. «¿Por qué sigo viva?», murmuró con voz quebrada. El viento respondió con un gemido lejano. La marca en su hombro ya no ardía, ahora palpitaba como un corazón ajeno.
Se arrodilló y trazó con la sangre seca un círculo en la tierra. En ese instante comprendió algo: el fuego no venía de Erion, venía de dentro de ella. La devoción no la había destruido, la había despertado. El olor del humo le trajo un recuerdo. Un templo, años atrás, lleno de cantos y promesas. Erion descendiendo en luz, tocando su frente con un brillo dorado. «Eres mi elegida», le había dicho. Ariadna cerró los ojos. No fue amor, fue dominio. Su mente mezcló pasado y presente. Las voces se sobrepusieron las risas del pueblo, el llanto del sacrificio, la primera gota de sangre sobre el altar. Te di mi fe y tú la llamaste desafío. La memoria ardió tan real que sintió la piedra bajo sus rodillas otra vez. En ese eco encontró la verdad: el dios no había confundido su devoción con venganza. Había temido su poder. El silencio se rompió con un suspiro. «Erion», dijo Ariadna, mirando el cielo cubierto, «muéstrate». Una corriente de viento helado recorrió el valle. De la niebla surgió la figura del dios, hermoso y terrible. «¿Por qué lloras por una mentira?», preguntó él. Ariadna apretó el bastón. «No lloro, recuerdo». La distancia entre ambos se llenó de luz tensa, como si el mundo contuviera la respiración. «Tú confundiste mi fe con tu orgullo», dijo ella. Erion inclinó la cabeza casi con tristeza. «La fe es una cadena que los mortales aman cargar». Ariadna tembló, no de miedo, sino de certeza. El dios no buscaba devoción, buscaba obediencia. Erion descendió hasta que su sombra la cubrió por completo. «Todo comenzó con tu padre», dijo con calma. Ariadna lo miró, incrédula. «Mi padre murió antes de tu templo». El dios sonrió. «Él me traicionó al ofrecerme amor en vez de sacrificio. Tú naciste de ese error». El aire se quebró, como cristal. «Entonces, mi vida fue castigo». Erion extendió la mano, casi con ternura. «No castigo, equilibrio. Los dioses no hieren, corrigen». La voz de Dimas resonó en su memoria. «No todo castigo es venganza». Ariadna bajó la mirada, comprendiendo que el dios no mentía, pero tampoco decía toda la verdad. El enemigo no era solo divino, era humano. El viento se calmó. Ariadna respiró hondo, sintiendo por primera vez el peso real de la verdad. Su sangre, su marca, su poder no eran un castigo, sino herencia. «Entonces no fui elegida», murmuró. «Fui nacida para resistirte». Erion dio un paso atrás. Sin palabra, la luz divina tembló en su cuerpo. «¿Has comprendido?», dijo con voz rota. Ella lo observó con compasión. «La devoción no se reclama, se entrega». Dio media vuelta, dejando al dios solo entre su propio resplandor. El sol atravesó las nubes, bañando el valle. Por primera vez, Ariadna no sintió miedo, sintió destino. El aire se quebró antes del primer trueno. Ariadna avanzó entre las ruinas del templo, el bastón ardiendo con fuego interno. Cada paso resonaba como tambor de guerra. «Erion», dijo, y su voz tembló con rabia y miedo. Las nubes giraban sobre ella, negras, vivas. La tierra respiraba, los árboles gemían. En la distancia, una figura descendió del cielo envuelta en luz dorada. El dios se detuvo frente a ella, inmóvil, majestuoso. «Has venido a morir o a creer», murmuró. Ariadna levantó el bastón. «He venido a terminar lo que tú comenzaste».
El trueno respondió como aplauso. El aire olía a fuego, y el silencio que siguió fue más violento que el grito. El primer golpe no fue físico, fue de luz. Aerion extendió la mano y el cielo se partió. Ariadna cayó de rodillas. El suelo vibró bajo su cuerpo. Te ofrecí un lugar entre los míos, rugió el dios. Me ofreciste una cadena, gritó ella, levantándose entre el humo. El aire ardía. El agua del cielo se evaporaba antes de tocar el suelo. Cada palabra era un golpe. La fe no se exige, se gana, dijo Ariadna. Aerion sonrió con soberbia. Entonces gánala. La energía chocó entre ambos. Fuego azul contra oro puro. El trueno se volvió rugido. Los templos caídos ardieron otra vez. La batalla de un dios y una mortal había comenzado. Un grito rompió el estruendo. Dimas emergió entre las llamas, arrastrándose con esfuerzo. Ariadna llamó. No luches con odio. Ella giró los ojos llenos de luz. No hay otro camino. El dios apuntó hacia él. Tu guía ya no tiene voz. El rayo cayó, y el cuerpo del sacerdote se dobló bajo su propia sombra. Ariadna gritó, un sonido que rompió la tormenta. Corrió hacia él, sosteniendo su mano. Has cumplido, hija de fuego, murmuró Dimas, con voz que ya no era humana. Su última mirada fue paz. La luz se desvaneció en sus ojos, y el bastón tembló en las manos de Ariadna. En su interior, algo se quebró, y algo más despertó. El fuego y la lluvia se mezclaron en un caos sagrado. Ariadna se levantó, la mirada fija en el dios. Tú me hiciste mortal para recordarte el miedo. Aerion levantó el brazo, la luz crepitó. Y tú me hiciste dudar. El suelo se abrió. El cielo giró como espejo. Ariadna avanzó, el bastón ardiendo hasta volverse llama viva. No busco vencerte, busco liberarte. El dios rugió, lanzando una ola de fuego. Ella la atravesó sin cerrar los ojos. Aerion dijo, no soy tu enemiga, soy tu reflejo. En un último estallido ambos chocaron. La luz devoró el mundo. Por un instante, no hubo diosa ni mortal, solo la verdad ardiendo entre ambos. El silencio cayó como ceniza. Donde antes hubo tormenta, ahora solo quedaba claridad. Ariadna abrió los ojos entre los restos humeantes. El bastón estaba partido, pero su marca brillaba suave, como latido sereno. A lo lejos, una figura se desvanecía en luz Aerion, sonriendo con melancolía. Has devuelto equilibrio, susurró el viento. Ella se puso de pie, el cuerpo cubierto de polvo y lágrimas. No hay victoria sin pérdida, dijo en voz baja. El cielo se despejó. La lluvia lavó la sangre de las piedras. Por primera vez, el templo respiró paz. Ariadna caminó hacia el horizonte, dejando atrás la guerra y naciendo otra vez en la luz. El amanecer llegó sin sonido. Las ruinas del templo se bañaban en una luz pálida, como si el cielo pidiera perdón. Ariadna caminó entre columnas caídas, sintiendo bajo los pies la ceniza mezclada con lluvia. Cada respiración le pesaba, pero estaba viva. El aire olía a tierra mojada. A comienzo, el bastón roto descansaba sobre una piedra, aún con la marca del fuego divino. Ella lo miró largo rato. Todo esto por fe, murmuró sin esperar respuesta. Cerró los ojos y dejó que el viento la tocara como una mano amiga.
Lo había perdido todo: su Dios, su guía, su inocencia. Pero en el silencio, algo dentro de ella sonrió. El eco de la batalla aún vivía en su mente. Cada rayo, cada grito, cada palabra del Dios. Ariadna se sentó entre las piedras, mirando el horizonte gris. Dimas, Leandro, susurró. Sus nombres flotaron como humo. Cerró los ojos y los vio: el fuego en sus ojos, el peso de sus decisiones. No fui su salvación, fui su consecuencia. Una lágrima cayó, mezclándose con el polvo. No había ira, solo un cansancio dulce. Por primera vez entendió que sobrevivir también era una forma de fe. Respiró hondo, dejando que el aire llenara el espacio donde antes vivía el miedo. La vida seguía, pero ya no igual. Entre la neblina una silueta tomó forma. Leandro apareció, no como hombre, sino como recuerdo vivo. Su rostro era luz tenue, su voz apenas viento. Dijo. Ariadna lo miró sin irse. Ya lo hice, respondió, y sus palabras parecieron curar el aire. Él sonrió, una sonrisa cansada pero pura. Arión no me poseyó, me ofrecí. Ella sintió un nudo en la garganta. Entonces ambos fuimos esclavos. Leandro asintió, y su cuerpo comenzó a disolverse en polvo dorado. Y ambos somos libres ahora. Cuando el último brillo desapareció, Ariadna quedó sola otra vez, pero no vacía. La paz tenía forma humana y la había amado. Una brisa movió el polvo sobre las piedras, y el bastón partido se iluminó un instante. La voz de Dimas, suave como eco de agua, llenó el aire. El conocimiento duele, pero limpia. Ariadna bajó la mirada. Fuiste la llama que me enseñó a arder. El viento silbó entre columnas. Casi una respuesta. Recordó su risa, sus advertencias, su fe sin fanatismo. El equilibrio no se impone, se entiende, decía él. Ahora comprendía cada palabra. Sus ojos se humedecieron, pero no por tristeza. Era gratitud. Se permitió sonreír, aunque el corazón pesara. Dimas ya no estaba, pero su voz seguía viva en cada soplo de viento. El sol subía sobre el valle, trayendo consigo un nuevo silencio. Ariadna recogió el bastón y lo clavó en la tierra, no como arma, sino como raíz. «Que nadie olvide», murmuró. El viento jugó con su cabello, el cielo se abría azul. Caminó unos pasos, sintiendo la vida bajo sus pies. No quedaban templos, ni dioses que exigieran su alma. Solo el eco de lo que fue. La devoción sin amor es venganza, dijo, mirando el horizonte, y sonrió. Porque ahora entendía. Cada herida, cada pérdida, la había hecho humana. Y en esa humanidad encontró su divinidad. Detrás, el templo respiró una última vez, y se durmió en paz. El mundo respiró después del fuego. Las nubes se abrieron y el valle mostró su rostro limpio, cubierto de hierba nueva. Ariadna caminó entre lo que antes fue ruina, ahora hogar de silencio. Cada paso sonaba hueco, como si el suelo recordara el dolor. Miró al cielo y vio un resplandor suave, sin forma, sin voz. «Arión», murmuró, «quedó algo de ti en mí». El viento sopló cálido, sin respuesta. Pero la calma le bastó. Se detuvo frente al bastón, ahora cubierto de musgo.
Sonrió con tristeza. Todo lo perdido seguía allí, invisible, respirando en ella. La paz dolía, pero dolía hermoso. El río volvía a correr, y Ariadna siguió su cauce con paso lento. El agua llevaba trozos de piedra, reflejos de fuego apagado. Tocó el borde del río y dejó que la corriente le limpiara las manos. Nada permanece igual, susurró. Cerró los ojos, escuchó los sonidos nuevos: aves, hojas, vida. Cada uno era una respuesta sin palabras. El sol tocó su rostro, y por un instante sintió que la miraba alguien que ya no estaba. Leandro, Dimas, incluso Erion, seguían allí, en la luz. Caminó río abajo, sin mirar atrás. No huía. Solo seguía, como lo hace el agua cuando entiende su destino. Esa noche, mientras el fuego crepitaba, escuchó una voz. No venía del viento ni del cielo, sino de dentro. Era la voz de Dimas, calmada. La verdad no destruye, libera. Ariadna miró la llama, vio en ella rostros del pasado, risas antiguas, su propio miedo quemándose despacio. Fui devota del miedo, dijo en voz baja. Ahora lo soy de la vida. Cerró los ojos. El fuego se apagó sin humo, solo luz. En el aire quedó una frase flotando, sin dueño. Sin tiempo la fe no se reza, se vive. Y en esa frase, el mito se volvió humano. El amanecer trajo movimiento. Gente del pueblo regresó al valle, rostros nuevos mirando con respeto las ruinas sagradas. Ariadna los observó desde la distancia, sin ser vista. Una niña recogió una piedra brillante y la sostuvo al sol. ¿Qué es este lugar?, preguntó. Su madre respondió: donde un dios aprendió a ser humano. Ariadna sonrió, una lágrima cayendo silenciosa. Dio media vuelta, desapareciendo entre los árboles. El mundo había seguido su curso. Ella ya no necesitaba altar ni perdón, solo camino. Solo camino, solo horizonte, y en su corazón la voz del dios dormía tranquila. Al caer la tarde, el cielo se tiñó de rojo suave. Ariadna se detuvo en lo alto de la colina. El viento le movía el cabello, y el valle resplandecía detrás. Cerró los ojos y habló sin voz. La devoción no era mi cadena, era mi espejo. Abrió las manos y un rayo de luz escapó de su marca, disolviéndose en el aire. El eco del dios viajó con el viento, invisible, eterno. Todo quedó en silencio. Solo su respiración y la del mundo. Sonrió mirando el horizonte. Ningún dios confunde más la fe que el miedo. Luego siguió caminando. Y el mito terminó.